Go yard. I got so much motherfucking design on right now. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari SMAN 1 Kamang Magek, kelas 10 R3, kelompok 1, akan menampilkan karya kami yang bertema Sumbang 12. Selamat menyaksikan. Tanah, manga jadi laki tu, lai sumbang mano tu, sangat lah tu. Lah cari tampek lain lah, nak. Mari, Kak. Boleh cek, Kak? Ya, makasih ya. Eh, marah ndak buliah makan sambil tagak doh. Sumbang makan namonyo. Jadi, Nadia. Apolah duduak sinan, Wak. Jadi. Hai, kalau lai, tahu rumah teh Susi. Eh, baa lah kalian batanyo. Manjawab tu, minta maaf lah kalian. Maaf, Kak. Yo, lai tahu cari rumah Tek Susi. Ayolah, makasih, Kak. Makasih, Kak. Eh, ko manga ko jalan baduo-duo kek ko, ko lah sumbang namonyo ko, sumbang bajalan. Ko suko ati den lah. Eh, iko dikecekan nak amuah lo. Iko lah duo kanai sumbang namonyo ko, sumbang bajalan kanai, sumbang balawa iyo lo ko. Lah, bubar, bubar, bubar. Kak Laura, baa kok di situ tagak? Di bawah lah awak duduak. Oh, iyo, Zi, lah ka bawah. Eh, kalian dak buliah mancaliak urang model itu, maraso urang tu, caliak tu elok-elok se. Oh iyo, maaf lah, Nana. Iyo, Laura. Kak Ti. Astagfirullahaladzim, Mak, nenek banyak-banyak kate dulu, sumbang dulu lah. Maaf yo, Kak Ura. Ayo, tak lah, kalua ya. Di baa kok balantai no? Maaf, Dik, kami sangajo. Tak buliah kayak gitu doh, sumbang tu, sumbang tu lah. Minta maaf lah.